Ua li cas hnub no lam muaj ob tug neeg cev nees tuaj txog tod ne? Peb zaum yog tus tub ntuj tso uas tus txiv huab tais nyob rau sab hnub tuaj nres tso tuaj muaj pauv peb tus txiv huab tais nyob rau sab hnub poob no tus huab tais ntag lauj. Ub, tej zaum yog lawm xwb os. Yuav tau mus qhia rau txiv huab tais Asavas tso. Txiv huab tais thiab niam huab tais, kuv nyob nraum rooj vag nraud, pom ob tug hluas cev nees tuaj mus txog nraum peb qab tsib taug nraud tiag, neb sim tawm mus saib seb puas yog tus tub ntuj tso uas tus txiv huab tais nyob rau sab hnub tuaj nws tso tuaj mus pauv koj tus nom nyob teb chaws no mas. Puas muaj tiag mas tub txib? Yog li ntawd koj sim tawm mus saib seb yog hais tias yog tus tub ntuj tso ntawd tiag no, koj mus coj nws los ntsib kuv hauv vaj loog hauv no. Ua li ntawd txiv huab tais, kuv mam li mus. Txiv huab tais, kuv coj tus tub ntuj tso uas lawv xa tuaj mus pauv koj tus nom los txog no lawm. Zoo siab ntau me tub ntuj tso, hnub no koj tuaj txog ntawm kuv vaj loog no lawm. Zoo siab ntau, zoo siab ntau, muaj dab tsi peb mus tham lawm hauv tsev. Me tub, tso koj tus txiv nees tom ko los tom no, kuv nrog koj tham sob. Txiv huab tais, kuv los lawm, koj muaj hauj lwm dab tsi hais kuv? Me tub, koj tseem yog tus tub ntuj tso uas tus txiv huab tais nyob rau sab hnub tuaj xa koj tuaj pauv kuv tus nom ntag los? Yog kawg los mas. Yog li ntawd tus nyob tod yog leej twg no? Koj hais niag tod los? Txiv huab tais Asavas, niag tod yog kuv niag qhev uas nrog kuv tuaj es nws txiav zaub nyuj zaub nees taug kev tuaj rau kuv tus nees noj, thiab ua qhev cab nees lawv nees rau kuv xwb os txiv huab tais. A, me tub, koj twb yog tus txiv huab tais hnub tuaj lawv pom xeeb xaiv tuaj mus diam, ua li cas tib tug ceb mus cog koj thiab? Plaub hau los ntev npaum nkaus niag laib li koj, ntshe koj tsis yog tub ntuj tso lawm pob. Ua, koj niam, ua li cas yus tsis paub qhov tseeb lam tau lam hais lus rau tus tub no li? Koj tsis pom hais tias nraum nws nrab qaum phaib hmuv kees ho twb hnav cev ris tsho uas tus txiv huab tais hnub tuaj muab rau hnav ne? Tsis txhob saib dej ua ntu, saib neeg ua plhu li koj mas. Me tub ntuj tso, txawm hais tias poj niam tsis txawj hais lus nws tseem hais tau li ntawd rau koj lawm los thov koj zam lub txim thiab. Tau kawg, tau kawg, tau kawg, tsis muaj teeb meem dab tsi os txiv huab tais Asavas. Me tub, koj nyuam qhuav tuaj txog no sab sab ces mus nrhiav chaw so nawb. Peb hnub tom ntej no kuv mam txo dej txo cawv muab koj pauv ua kuv tus nom. Niag tsov tom tub ntuj tso qhev ntawd ua twg lawm ne? Ua li cas tag kis no yuav sawv ntxov ua luaj li? Tuaj yug nees pem xwb los sav. Tub ntuj tso qhev, qhia rau koj tus qhev ntawm koj paub hais tias tshuav li peb hnub tom ntej no xwb, txiv huab tais twb yuav koom dej koom cawv, twb twb yuav muab kuv tsa los ua ib tug huab tais kab nws qhov chaw lawm. Koj nyob twj ywm na, koj tsis yoom hais ib los tawm kiag li. Yog hais tias koj tseem qhia thiab tseem tham txhua yam qhov tseeb ntawd rau txiv huab tais paub thiab, kuv yuav rho kuv tus hmuv keem ntawd nkaug kom koj hnyuv tawg rhiav ob sab ntawd na, koj puas tau hnov? Ua li ntawd, txawm zoo thiab phem los kuv twb tau cog lus li ntawd rau koj tag lawm. Kuv yeej yuav ua txhua yam raws li wb cov lus cog tseg. Zoo heev li. Koj tus tub ntuj tso ntawm koj kuj ntshai tuag kawg thiab li yom. Ua li cas tus tub ntuj tso ntawd thiab nws niag qhev yug nees ntawd pheej sib tham dab tsi luj loos ntawd ne? Me tub ntuj tso, koj niag qhev yug nees neb pheej tuaj sib tham dab tsi nram qab zog nram no na? Txiv huab tais, koj tuaj thiab los? Twb yog kuv tuaj hais rau kuv niag qhev yug nees no hais tias kom nws rau rau siab tuaj zaub thiab txiav zaub rau tus nees no noj, kom kuv tus nees no thiaj li puv thiab thiaj li muaj zog es thaum uas lub sij hawm koj tso koj lub meej mom huab tais rau kuv lawm, kuv thiaj li tau caij mus saib niam txiv pej xeem ua noj ua haus, qab teb rau qaum teb, qab zej rau hauv zos, qhov twg los kom kuv mus tau no na. Yog li zoo heev me tub ntuj tso. Me tub ntuj tso, koj muaj peev xwm tuaj puag sab hnub tuaj tuaj pauv kuv tus huab tais nyob puag sab hnub poob no. Kuv xav hais tias koj yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj peev xwm heev. Yog li ntawd kuv thiaj li xav siv koj thiab sim koj siab ib yam dab tsi, koj puas kam? Ha ha, muaj dab tsi hais tau txiv huab tais, kuv tus tub ntuj tso ntawm no pom xeeb tuaj deb tag npaum li ntawd, koj muaj dab tsi xav sim kuv thiab kom kuv ua rau koj, kuv yeej tsis ntshai li, kuv yuav tsum ua tau xwb. Yog li ntawd, nyob pem peb qaum zos pem muaj ib lub pas dej ntsuab. Lub pas dej no nws muaj ntses liab ntses ntsuab. Yog tias leej twg muaj peev xwm mus muab tau cov ntses liab ntses ntsuab no los noj, tuaj yeem ua rau yus ntxiv hnub nyoog tuaj mus thiab ua rau yus ib ce muaj zog khov kho rov qab ua tau hauj lwm li thaum hluas. Yog li ntawd koj yog tus tuaj mus pauv ua kuv tus huab tais mus lawm yav tom ntej. Tam sim no kuv hnub nyoog los laus kawg li lawm. Kuv xav kom koj mus muab cov ntses ntawd los rau kuv noj ib zaug seb zoo li cas nyob rau hauv kuv lub neej. Ua, tuag lauj, yus zaum no yus es ib txwm thov khawv xwb, yeej tsis tau mus muab ntses ib zaug li, yuav ua muaj cas thiaj tau ntses noj. He he, kuv paub lawm lauj, hais tias yuav ua li cas. Ua, niag no txiv huab tais, kuv twb yog tus thawj coj ntawm kuv niag qhev no lawm ces yog hais tias koj xav noj cov ntses liab ntses ntsuab ntawd los tau kawg. Kuv mas tsis muaj peev xwm mus muab, tab sis kuv mam li kom kuv niag qhev ntawd mus muab los rau koj noj txiv huab tais. Ho, es tub ntuj tso, koj twb pom xeeb yuav tuaj pauv kuv tus nom diam, tsim nyog mas koj yuav tsum yog tus mus muab los rau kuv noj thiaj li yog. Ha ha, txiv huab tais, yeej yog li ntawd tab sis mas tam sim no kuv yog tus loj ntawm kuv niag qhev no lawm na. Tam sim no ces kuv txib li cas ces nws ua li ntawd lawm xwb na. Txiv huab tais, txhob xav dab tsi ntau, txawm hais tias kuv mus muab thiab nws mus muab los, muab tau yeej yog ntses liab ntses ntsuab ib yam. Ces koj txhob xav li cas, kom kuv niag qhev no mus muab los rau koj noj xwb mas yog txiv huab tais. Koj hais li los tau kawg, tab sis mas koj hais seb nws puas yeem mas. Haj yam txiv huab tais, niag qhev xwb es, koj txawm hais tias seb nws puas yeem li cas na. Hais nws yeem ces zoo, nws tsis yeem ces rho ntaj rho hmuv nkaug kom nws hnyuv tshau lug xwb los mas. Niag nyuam qhev xwb es koj ntshai dab tsi na? Ua qhev na, txiv huab tais hais li ntawd lawm, kuv yog koj tus thawj coj. Tag kis sawv ntxov koj cia li mus pem lub pas dej pem qaum zos pem, mus muab kom tau cov ntses liab ntses ntsuab nyob hauv lub pas dej hauv los rau txiv huab tais A Xa Vas noj na, yog hais tias koj tsis xav tuag na. Yog li cov ntses liab ntses ntsuab ntawd yuav muaj li cas thiaj muab tau thiab yuav rho dab tsi mus cuab mas? Rho dab tsi cuab los nyob ntawm koj, tsuav kom koj mus muab kom tau los xwb, koj hnov lawm los? Yog hais tias koj tseem mus muab tsis tau los thiab ces los txog nram vaj loog kuv tua pov tseg xwb no li. Ab, me nees, thaum ntawd txiv twb hais rau wb lawm hais tias wb hlub thiab wb pab leej twg mas tau, tiam sis kom wb txhob txais leej twg los ua qhev rau wb no. Wb tsis mloog txiv lus es tam sim no wb lees tau niag suav tuag tshaib ntawd los ua wb qhev, ces zaum no nws dag ntxias tau wb lawm, xyov yuav ua nws qhev mus txog hnub twg li lauj. Ua li cas niag tub no ho hais li ntawd rau niag nees no ne? Ntshe niag no yog tub ntuj tso hos, niag plaub hau ntev ntev ntawd yog suav tuag tshaib xwb pob. Vim niag plaub ntev ntev ntawd mas noj tag ib pluas mas tub nkeeg li tub nkeeg, npav pw nkaus xwb. Ub, tej zaum tus no yog tub ntuj tso ho. Mus qhia rau txiv huab tais tso. Koj txiv, koj txiv, ua cas kuv hnov tib yam txhwm txheej dab tsi txawv txawv nyob sab nraud tiag? Ha, xwm txheej txawv txawv dab tsi no? Ib txwm nyob hauv lub vaj loog hauv no yeej tsis tau muaj xwm txheej dab tsi txawv li na, ua li cas hnub no koj ho hais li? Koj txiv, ua li cas puas tas kuv tawm mus ncig txog tom rooj vag tod, kuv hnov tus tub qhev yug nees tod, nws cia li lam hais lus tu tu siab rau nws tus nees hais tias, Ab, me nees, thaum wb yuav tuaj txiv yeej hais rau wb lawm hais tias thaum wb tuaj wb pab leej twg mas tau, tab sis mas kom wb lees leej twg los ua wb tus qhev ces kom wb txhob lees no. Wb tsis mloog txiv lus es zaum no wb lees tau niag suav tuag tshaib ntawd los ua wb tus qhev, zaum no nws ntxeev siab rau wb lawm ces ntshe yuav laj ua niag suav tuag tshaib ntawd qhev mus txog hnub tuag li lauj. Kuv hnov niag tub qhev nraud hais hais seev seev li no rau nws tus nees tiag. Ntshe koj tsis ua zoo saib es tsam tus nraud ho yog tub ntuj tso uas txiv huab tais nyob sab hnub tuaj ntawd xa tuaj pauv koj tus nom, ho niag pw tom txaj tod yog suav tuag tshaib ne koj txiv. Ab, tos luag hais tias poj niam tso zis ua ruam ris hais lus tsis pauv tsis ntsis ces yog koj ntag lauj. Tus pw tom txaj tod thiaj li yog tub ntuj tso na, ho niag nyob sab nraud es niaj hnub zov nees hnav khaub ncaws khaub hlab tag npaum, es koj tseem hais tias tus nyob nraud yog tub ntuj tso tau li cas na? Tus nyob tom txaj tod thiaj li yog tub ntuj tso, thiaj li hnav khaub ncaws nom khaub ncaws tswv, ev hmuv kees, thiaj li caij nees hla tau cov teeb meem ntawd tuaj mus txog rau peb sab hnub poob no. Nws thiaj li yog tus uas yuav tuav tau kuv tus huab tais mus lawm yav tom ntej. Koj ua nruas hais ub hais no heev, tsam tus me tub tod hnov ces nws ho tu siab rau wb thiab. Nws twb txib nws niag qhev nraud lawm, tag kis kom nws mus ntes peb tug ntses liab ntses ntsuab nyob hauv lub pas dej ntsuab pem qaum zos pem los rau kuv noj lawm na. Ab, kuv yeej hnov nws hais li ntawd rau tus nees tiag as. Yog hais koj tsis ntseeg los kav liam los mas.